Ua tsaug vim koj kuv thiaj li tau kuv tus txiv Hmoob Mes Kas. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv Xyo Vwj yuav los piav ib txoj neej neeg rau peb tau mloog ua ke. Txoj neej neeg ntawm no muab tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob sab ntuj nraum ub. Txoj neej neeg no yog ib txoj neej neeg uas tu tu siab thiab ho zoo zoo siab thiab. Nws muaj ntau ntau yam nyob sib txuas pem daws nyob rau hauv no. Thov caw kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas hnub no nej tuaj koom kuv es nrog kuv mloog txoj neej neeg no pom rau ntsis seb yuav xaus mus li cas. Ua tsaug ntau. Nyob rau xyoo 2008, kuv tseem yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug ntxhais. Kuv tsis tau tuaj yuav kuv tus txiv nyob rau sab Meskas teb no. Kuv tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Nyob rau thaum lub sij hawm ntawd, kuv muaj hnub nyoog 15 xyoos. Kuv tham lawm ib tug hluas nraug nyob hauv peb lub zos. Wb sib tham tau li ib lub xyoos, kuv tus hluas nraug thiab kuv wb yeej sib sib hlub tag zog. Wb yeej tsis kam ua ib qho rau ib tug tu siab li. Kuv tus hluas nraug yeej tsis kam tham ib tug hluas nkauj rau kuv paub kuv pom es kom kuv tu siab. Ho hais txog ntawm kuv tus kheej, kuv ib txwm siab ncaj rau kuv tus hluas nraug. Kuv xav twj ywm lawm hais tias kuv yuav ua hnub ua hmo tos seb hnub twg hmo twg es kuv tus hluas nraug qhib lus rau kuv hais tias wb sib yuav yom. Kuv yeej tos ntsoov lo lus no npau suav toog xwb. Ces kuv yeej nyiam thiab kuv yeej hlub kuv tus hluas nraug tiag tiag, ces kuv yeej tsis ua siab coob rau kuv tus hluas nraug li. Tham ntev zuj zus ib xyoos dhau mus yuav muaj li ob lub xyoos, kuv tus hluas nraug coj phem zuj zus rau kuv. Lub sij hawm thaum nws tuaj nrog kuv nyob hauv peb lub tsev, es kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus hauj lwm lawm. Tuaj txog ntua kuv twb tsis tham Hmoob los liam hais tias kuv tham Hmoob. Nthe li nthe, ncaws rooj ncaws tog hauv peb vaj peb tsev los nws yeej tsis paub txaj muag hais tias yog leej twg lub tsev. Nws coj tau li ntawd rau kuv los kuv yeej tsis xav li cas li. Kuv uv tas los uv thiab kuv xav twj ywm los hais tias txawm zoo thiab phem los nws yog tus neeg kuv hlub, nws yog tus neeg kuv nyiam. Es kuv yuav uv es kuv yuav maj mam tos nws seb xyoo twg lub hli twg es kuv thiaj li hnov nws lo lus nws hais rau kuv hais tias wb sib yuav, koj puas kam yuav kuv? Tham tham ntxeev mus rau xyoo thib peb. Nyob rau xyoo ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej muaj ib co txheeb ze nyob rau tim sab teb chaws Amelikas coob coob. Ces lawv yeej sib tw nrhiav lawv cov tub es txheeb ze tid, es muab kuv cov duab rau saib seb lawv puas nyiam kuv, es kom lawv hu xov tooj los tham. Es yog hais tias leej twg tus tub txheeb tub ze ho xav los yuav poj niam no ces kom los yuav kuv. No ces lawv muab kuv li duab thiab kuv cov npawb xov tooj rau uas peb cov txheeb ze cov tub lawm. Dhau li thaum uas peb cov txheeb ze nyob rau sab teb chaws Amelikas muab kuv cov duab thiab muab kuv li npawb xov tooj rau lawv cov tub nyob sab teb chaws Amelikas, lwm tus tsis hu thiab tab sis muaj ob tug niaj hnub hu kuv. Thaum ntawd kuv tsis tau muaj siab tham li, rau qhov hais tias kuv pheej tseem tham kuv tus hluas nraug. Kuv nyiam nyiam ces kuv ua hnub ua hmo tham, ua hnub ua hmo nco. Tab sis kuv muaj ib pluag siab xav twj ywm lawm hais tias, ab, cas kuv tus hluas nraug wb sib tham tau peb lub xyoos no, muab hais los hais tias kuv tsis yog ib tug ntxhais kawm ntawv lawm, ho kuv tus hluas nraug tseem kawm ntawv. Es txhua txhua hmo txhua txhua hnub es kuv hais rau nws hais tias thaum twg nws mam yuav kuv, es nws teb rau kuv hais tias es txhob rawm maj, kuv kawm ntawv kom kuv tau kuv txoj hauj lwm ua, es wb mam sib yuav, kuv twb tsis txom nyem. Muab nws cov lus los xav, muab nws txoj kev coj los xav, rau qhov hais tias nws tsis yog ib tug tub yuav rau rau siab kawm ntawv thiab. Nws yog ib tug neeg nyiam nyiam nqa qaib sib ncaws taug zos rau ub rau no. Nws yog ib tug tib neeg nyiam nyiam haus dej haus cawv rau ub rau no nrog tej phooj ywg xwb. Kuv muab xav ntau ntau yam li no rau hauv kuv lub siab, kuv thiaj li txiav txim siab tham peb cov txheeb ze ob tug tub uas nkawd niaj hnub hu los. Ces ib hnub ib hnub ntawd kuv yeej nrog nkawd ob leeg tham, Ib tug hu tas ib tug hu, ces kuv yeej nrog nkawd tham zoo zoo txhua txhua hnub thiab. Muab hais los hais tias kuv lub siab lub ntsws ces nyob ntau dua ntawm kuv tus hluas nraug. Muaj ib hnub, kuv ob tug hluas nraug Hmoob Mes Kas ntawd ib tug hu rau kuv, ces kuv tus phooj ywg uas kuv tus maum khub poj niam nyob hauv peb lub zos tuaj cuav zos, ces nws pom kuv tham xov tooj luag ntxhi ua mov rau ub rau no. Ces nws nug kuv hais tias, puas yog koj nrog koj tus hluas nraug hauv zos no tham na? Kuv teb rau nws hais tias, tsis yog, kuv nrog peb cov txheeb ze cov tub tim Mes Kas tham. Kuv hais li ntawd rau kuv tus phooj ywg, ces kuv tus phooj ywg zaum zaum ib pliag ces nws pais lawm. Nyob rau hnub ntawd tsaus ntuj, thaum kuv noj hmo tag ces kuv tus hluas nraug tuaj. Ces kuv hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, au, ua cas hmo no koj lam tuaj ntawm kuv na? Txhua txhua zaum es koj tuaj ntawm kuv koj tuaj nruab hnub nruab nrig, los yog tej hnub koj tsis khoom koj twb tsis tuaj, koj khoom koj mam tuaj xwb, ua cas hmo no koj ho rov qab tuaj li ib yam li puag thaum ub es wb nyuam qhuav sib tham tshiab tshiab na? Kuv hais li ntawd rau kuv tus hluas nraug, kuv tus hluas nraug teb kuv hais tias, txhob hais lus, hmo no kuv muaj lus ntau nrog koj tham. Kuv tus hluas nraug teb kuv li ntawd xwb. Kuv hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, es yog li koj muaj dab tsi ces tham los. Kuv tus hluas nraug hais rau kuv hais tias, hnub no koj tus phooj ywg maum khub hauv zos no qhia rau kuv hais tias, koj niaj hnub tham nej cov txheeb ze tim Mes Kas cov tub, muaj tseeb los tsis muaj, koj qhia rau kuv qhov tseeb. Es koj twb hais tias koj tsis siab coob rau kuv no, ua cas koj tseem mus tham nej cov txheeb ze cov tub nyob teb chaws Mes Kas thiab? Kuv thiaj tau teb rau kuv tus hluas nraug hais tias, thov txim mas qhov kuv tham no twb yog hais tias peb cov txheeb cov ze cov tub tiag tiag hu los, es tsis tham ces lawv kuj hais tias ib tug hluas nkauj khib aum heev, es kuv tsuas lam tham xwb. Koj twb paub kuv lub siab, kuv yeej ua hnub ua hmo taij koj hais tias kom wb sib yuav tab sis koj tsis kam xwb sav, es tsis txhob nrhiav lus. Kuv teb li ntawd rau kuv tus hluas nraug. Wb sib hais sib hais li ntawd ib chim zog, hais hais ib chim nyias chim nyias, hais hais ib chim wb ob leeg rov qab zoo siab, ces kuv tus hluas nraug mam pais tsev lawm. Dhau li hmo ntawd los, kuv tus hluas nraug coj zoo zoo rau kuv ib yam li thawj thawj xyoo uas wb nyuam qhuav sib tham. Nws yuav mus kawm ntawv mas nws khiav khiav tuaj kom pom kuv ib muag nws mam mus kawm ntawv. Hnub phav ntawd nws mus pab nws niam nws txiv ua teb, mas nws khiav khiav tuaj kom pom kiag kuv ib muag, nws mam mus nram teb lawm xwb. Nws coj zoo zoo rau kuv li ntawd, lub sij hawm thaum nws tuaj txog kiag ntawm kuv, kuv tus hluas nraug no tau hais rau kuv hais tias, koj muab koj cov txheeb ze cov tub tim Mes Kas tso tseg, koj txhob tham lawv lawm. Lwm lub hli xwb ces kuv twb yuav yuav koj. Yog hais tias koj tham tham Hmoob Mes Kas ces kuv xu xu siab, kuv tsis xav yuav koj. Yog koj xav kom kuv txhob tu siab, koj xav kom kuv hu siab yuav koj ces koj yuav tsum tham kuv xwb. Nws hais tag nws cov lus ib puas tsav yam rau kuv, ces ua ua rau kuv twb xav tiag tias, ab, ua cas kuv tus hluas nraug no rov qab coj zoo ua luaj tuaj, tej zaum ntshe nws hloov siab, es ntshe nws yuav kuv tiag tiag as. Kuv xav tau li ntawd ces peb cov txheeb ze ob tug tub hu los, ces kuv tsis kam nrog nkawd tham zuj zus. Nkawd hu los ces kuv dag rau nkawd hais tias kuv tsis khoom, kuv pais ub pais no, tab sis qhov tseeb tiag yog kuv tsis xav tham xwb, rau qhov kuv tus hluas nraug rov qab ua zoo zoo rau kuv ces kuv cia li tsis muaj siab rau nkawd lawm. Kuv coj phem zuj zus li ntawd rau kuv ob tug hluas nraug Hmoob Mes Kas, ces nkawd cia li tsis hu kuv zuj zus, ces nkawd cia li muab kuv tso tseg lawm. Los kuv niam xav twj ywm tias, ab, cas lub hli no kuv tus hluas nraug twb hais tias yuav tuaj yuav kuv ua cas tsis tuaj thiab. Los kuv yeej niam siab qhi tos kuv tus hluas nraug txhua txhua hli li. Nyob nyob muaj ib hnub, kuv niam hais rau kuv hais tias, me ntxhais, kuv saib zoo koj ruam dhau lawm, tej zaum koj yuav mag lwm tus muab koj tsim ua nkauj laug. Hnub i peb cov txheeb ze cov tub twb hu los kuv twb pom koj tham tham, ua cas ob hnub no zoo koj tsis tham lawm, es yog koj xav li cas? Koj puas xav hais tias koj tus hluas nraug nws pom tau hais tias koj tham laib hluas nraug khov, ces nws txhob txwm ua zaj ua ntxeev ua zoo rau koj, es kom koj muab lawv tso tseg. Thaum koj muab lawv tso tseg tag, ces nws ua phem rau koj, qhov no nws txhob txwm ua kom koj plam txhua tsav txhua yam, koj puas nkag siab li ntawd? Kuv niam cem cem kuv li no, ces kuv muab kuv niam cov lus coj los xav, nws kuj yog ib yam li kuv niam hais thiab. Kuv niam wb sib tham li ntawd ib pliag, Ces ua rau kuv mob mob siab ces kuv xav txog kuv ob tug hluas nraug Hmoob Mes Kas ntawd tag nrho. Ces kuv nthos nkaus kuv lub xov tooj, ces kuv muab kiag ob tug npawb coj los hu los tsis laib du lug. Kuv zaum xav kuv tias ntuj, lub sij hawm no ua cas tsis muaj tig rov qab. Kuv xav txog thaum ob hnub ib nkawd hu kuv ua heev tag zog, es kuv nim ua txoj muaj muaj hauj lwm es kuv tsis muaj lub sij hawm los nrog nkawd tham, es kuv plam es cas tsis plam ib tug xwb, kuv plam es kuv nim plam ob tug tag nrho. Kuv xav li no ces ua rau kuv chim chim tag zog. Ces kuv thiaj li hu kiag mus rau kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog. Kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, kuv nug koj ib los, koj twb hais tias lub hli no koj yuav kuv, ua cas koj tsis yuav kuv thiab? Puas yog hais tias koj dag kuv lawm? Kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog hais zoo rau kuv hais tias, kuv tsis dag na, lub hli no tsis yuav los lwm lub hli yeej yuav. Es koj twb paub hais tias kuv hlub kuv nco koj sav, ua cas koj yuav mus nug kuv luaj li? Kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog teb li no rau kuv. Nyob rau lub hli ntawd, ces yog lub hli uas peb noj peb caug, kuv tus Hmoob yeej hu xov tooj tuaj hais rau kuv hais tias, koj tsis zoo hnav qaib ncaws Hmoob pais pov pob na. Yog hais tias koj pais ces koj yuav tsum nrog cov laus pais, es pais ntsia tej ntxhais pov pob xwb. Yog kuv tseem pom hais tias koj hnav ib co qaib ncaws Hmoob pov pob ces wb ces tag li ntawd. Kuv tus hluas nraug hu xov tooj tuaj hais khov kho li ntawd rau kuv xwb, kuv ntshai ntshai tag zog, kuv tsis kam hnav qaib ncaws Hmoob pov pob. Kuv cov phooj ywg tuaj yaum kuv hais tias, peb hnav qaib ncaws Hmoob peb tha tshuaj peb mus pov pob, mas kuv hais rau lawv hais tias kav liam, mus hnav qaib ncaws Hmoob pov pob tsam mag tso, lam nyob li no seb yuav ua cas tso. No ces kuv lam nrog lawv pais xwb, ces kuv hnav cev qaib ncaws rau nkaus tus pog laus. Ua cas kuv nrog kuv cov phooj ywg ncig ncig ib pliag, ua cas kuv pom kuv tus hluas nraug hnav ib cev qaib ncaws Hmoob, tuav rawv ib tug hluas nkauj tes luag ntxhi rau ub rau no, pais noj fawm luag ntxhi, pais yuav me qaub noj luag ntxhi rau ub rau no tuav tes rawv xwb. Mob kuv lub siab ib teg kuv tias ua, es nws twb hais rau kuv hais tias kom kuv txhob hnav qaib ncaws Hmoob, es kom kuv txhob mus pov pob, es kom kuv hnav nkaus tus pog laus xwb. Kuv twb mloog nws hais ua luaj, yog vim li cas nws ho muaj pluaj siab ua npaum no rau kuv? Ces kuv chim chim siab ces kuv tsis pub kuv rau kuv tus hluas nraug pom. Kuv tauv kuv lub kua muag npaum cas los kuv tauv tsis taus li. Kuv cov kua muag ces ntws si ntws si npaum dej xwb. Ces ua rau kuv lub qhov muag o o, ces kuv tsis kam pais ncig tshav pob lawm. Kuv hais rau kuv cov phooj ywg hais tias zoo nkaus kuv tsis xis neej es nej ncig, es kuv pais nyob tom ncauj ke tos tos, yog nej los no ces peb mam mus ua ke. Kuv zaum tom ntug tshav pob nuam yaj ntsia tshav pob. Kuv kho kho siab thiab kuv tu tu siab. Kuv xav txog hais tias ua cas kuv tus hluas nraug no siab phem ua luaj. Nws paub tau hais tias kuv nrog peb cov txheeb ze ob tug tub uas tim Meskas tham, nkawd yeej sib hloov nto hu rau kuv, es nws paub hais tias lawv hu rau kuv ces nws tshum kom kuv muab lawv tso. Es muab lawv tso tag es niaj hnub no nws twb tsis yuav kuv, es nws tuav rawv hluas nkauj tes ncig tshav pob, nws twb tsis quav ntsej kuv. Kuv ke xav li no kuv ntxub ntxub kuv tus kheej tag zog. Kuv xav twj ywm lawm hais tias yog kuv txhob muab nkawd tso tseg, es yog kuv ntsib lub sij hawm nyuaj nyuaj siab no kuv hu kiag rau nkawd ib tug ntshe kuv twb luag ntxhi, ntshe kuv twb tsis los kua muag li niaj hnub niam no. Kuv ke xav ke quaj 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 ib pliag zoj xwb cas kuv lub xov tooj nrov lees. Kuv saib no yog kuv niam hu tuaj. Kuv txais nkaus ces kuv niam hu rau kuv hais tias, me ntxhais, koj mus qhov twg lawm? Kuv hais rau kuv niam hais tias kuv mus tim tshav pob lawm. Kuv niam hais tias, los tim tsev no, kuv muaj lus tseem ceeb nrog koj tham tsuag tsuag, kav tsij los. Kuv hais rau kuv niam tias, yog muaj lus tseem ceeb mus ko ces kuv mam los mas. Thaum es kuv los txog kiag ntawm peb lub rooj vag, ua cas kuv ntsia kiag no muaj ib lub tsheb tub dev kiag rau hauv peb vaj loog. Kuv saib kiag na ua cas muaj ib tug Hmoob Mes Kas, ho muaj ob peb tug Hmoob Nplog sawv zawm zaws ntawm peb qhov rooj. Kuv kom plaws los kuv tsis paub hais tias kuv yuav hu lawv li cas li, xyov yog peb cov txheeb ze los yog yog tus qhuas. Ces kuv los txog ces kuv cia tias nej sawv daws tuaj los? Ces lawv tias peb sawv daws tuaj. Kuv hais rau kuv niam tias niam, koj kom kuv los dab tsi? Kuv niam ntxhi kiag rau kuv hais tias me ntxhais, tus tub no nws xav los saib koj na, yog peb cov txheeb ze cov tub thiab, es twb yog nws pom koj li duab nws nyiam nyiam no, nws xav los saib koj, yog hais tias koj nyiam nws no ces nws yuav los yuav koj no. Kuv niam hais kiag li ntawd rau kuv ces kuv zoo siab tag zog li. Kuv xav txog kiag kuv tus hluas nraug tuav rawv ib tug hluas nkauj tes tim tshav pob. Kuv teb kiag rau kuv niam hais tias, Es niam muaj li ntawd ntag niam? Kuv niam tias, Muaj mas, kuv twb hu koj los na. Kuv teb kiag rau kuv niam hais tias, Niam, kuv nyiam nws kawg li os, es xyov lawv puas nyiam kuv es niam. Kuv hais li no rau kuv niam xwb. Kuv niam wb sib tham li ntawd ib pliag zoj xwb, ces tus Hmoob Mes Kas no ncaj qha los ntawm kuv niam wb. Ces nws luag ntxhi ntsia ntsoov kuv ces nws hais rau kuv hais tias, Au, nyob zoo os, koj pais tim tshav pob los? Kuv tias, Yog mas, kuv mus tim tshav pob, kuv pais ncig ua si. Kuv thiaj li rub tog kiag rau wb ob leeg zaum sib ze, ho kuv niam sawv twj ywm mus hauv tsev mov lawm. Ces tus Hmoob Mes Kas no hais rau kuv hais tias, Au, kuv pom koj cov duab tsis tau nrog koj txuas lus. Kuv pom koj tus neeg koj ntxim hlub kawg sav koj puas nyiam kuv. Kuv qhia rau koj hais tias kuv nyuam qhuav pom koj no xwb kuv nyiam koj heev lauj. Kuv teb rau tus Hmoob Mes Kas no hais tias, Kuv nyiam koj kawg os. Tus zoo li kuv no yog hais tias koj nyiam kuv mas ntshe kuv hmoov zoo, ntshe kuv zoo siab tshaj plaws li. Wb hais lus ua ke, wb nyob ua ke ntawm peb tsev tau li ib tav su dua. Kuv tus Hmoob Mes Kas no xav tuav kuv sab tes los kuv cia nws tuav. Nws hais lus luag ntxhi ze ze kuv los kuv nyob twj ywm xwb, rau qhov kuv lub siab xav lawm twj ywm hais tias, txawm wb nyuam qhuav sib ntsib es kuv tsis paub hais tias nws coj li cas, los ntshe kuv yuav ua ib siab yuav nws, kuv yuav ib siab coj zoo rau nws. Rau qhov hais tias kuv niag hluas nraug Hmoob Nplog, hnub no nws twb nrog ib tug hluas nkauj ua ke rawv. Kuv twb tshuav tsaus muag tim tshav pob. Twb zoo qhov hais tias kuv muaj kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no los ncaj tom thawj, es ua rau kuv twb dim pa no ces kuv yeej coj zoo zoo rau kuv tus hluas nraug no xwb, thiab kuv yeej nyiam nws tshaj plaws li. Nws hais ntxiv rau kuv hais tias, yog hais tias koj tsis dag kuv no, kuv laj laj tos lawm, rau qhov kuv lub sij hawm kuv los nws luv luv rau kuv. Es yog hais tias koj hais tiag no ces ib chim tsaus ntuj kuv xav coj kuv ob tug kwv tij tuaj hais koj, es kom niam thiab txiv nkawd muab koj rau kuv, es wb yuav mus qhov twg wb twb mus ywj siab, rau qhov hais tias kuv nrog koj ua ke ib tav su li no kuv nyiam koj heev. Kuv teb rau kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no hais tias, tau kawg, tsaus ntuj kav tsij los, es los nrog kuv niam lawv tham es kuv yuav nrog koj mus thiab. Wb nyob li ntawd ua ke, ib pliag yuav tsaus ntuj ces nws hais rau kuv hais tias, yuav tsaus ntuj thiab kuv xav pais npaj ib qho khoom thiab hais ib ob tug kwv tij, es tsaus ntuj no ces peb los hais niam thiab txiv nkawd, es kom nkawd muab koj rau kuv na. Hais tiag tiag os? Ces kuv tias tiag mas, kuv tos koj. No ces lawv nce tsheb lawm. Thaum lawv nce tsheb pais es thaum peb noj hmo tag, ces lawv thiaj li los zawm zaws. Ces kuv saib kiag ces tus Hmoob Mes Kas thiab muaj ob peb tug kwv tij tuaj nrog nws, lawv nqa dej nqa cawv tuaj rub rooj, ces tuaj thov seb kuv niam thiab kuv txiv nkawd puas kam kuv rau nws, nws nyiam nyiam kuv no. Kuv niam kuv txiv nkawd hais tias nkawd nug kuv, yog kuv kam ces nkawd kam kawg. Ces kuv zoo siab, kuv xav hais tias kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog no, nws ua kuv mob siab dhau lawm, npaj no kuv ua kom nws tuag kiag thiab tso. Peb ua neeg nyob no, tsis yog kuv twb txawj mob siab rau nws xwb, nws yuav tsum mob siab rau kuv. Thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nug kuv ces kuv hais tias kuv yeej nyiam kuv tus Hmoob Mes Kas no tiag tiag, kuv txaus siab yuav nws. Li ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj muab kuv rau kuv tus Hmoob Mes Kas uas yog kuv tus txiv no lawm. Nyob rau hmo ntawd thaum peb sib tham li ntawd tas, es kuv niam muab kuv rau kuv tus txiv tas, ces kuv nrog lawv nce tsheb mus rau tom kwv tij tsev lawm. Pw ib hmos tag kis sawv ntxov, kuv muaj ib tug maum khub poj niam, nws hu xov tooj rau kuv hais tias, Os, ntawm ko neeg puas coob? Kuv hais tias, Koj muaj lus dab tsi? Tham tau kawg. Ces nws hais rau kuv hais tias, Tag kis no es kuv pom koj niag hluas nraug tuaj quaj thov caug ntua thov koj niam tom tsev mog. Es xyov yog nkawd sib tham dab tsi kuv twb tsis tau nug. Yog hais tias koj xav paub ces koj mam mus nug koj niam. Ces kuv xav twj tias ne, nws kuj txawj mob siab rau kuv thiab lauj yom. Txog nws thib mas kuv tshuav tsaus muag xwb os, txog kuv thib nws mam paub hais tias txoj kev khib es yuav dim zis tsis xws, yuav dim quav tsis xws, yuav tshaib plab tsis xws, es qhov ntawd mob npaum cas tam sim no nws raug los kuv zoo siab twj ywm xwb. Nyob rau thaum lub sij hawm ntawd, Kuv yeej tsis muaj lub siab hlub txog kuv tus hluas nraug. Kuv lub siab cig tsum, kuv xav twj ywm lawm hais tias zaum no kuv pauj tau kua zaub ntsuab lawm, thiab txij hnub no lawm tod kuv yuav ua zoo rau kuv tus txiv. Kuv yuav tsis ruam li qub, kuv yuav tsis mag nws dag li qub. Wb nyob tom kwv tij li peb hnub, ces wb pais xyuas kuv niam lawm. Kuv nug kuv niam hais tias, Niam, es twb tias tag kis uas kuv pais lawm es lawv tuaj quaj quaj txhos caug ntua rau koj no sav? Kuv niam hais rau kuv tias, Ab, tej ntawd niam muaj qab laij na, txhob xav txog. Kuv hais rau kuv niam tias, Kuv tsis xav txog na, tab sis kuv hnov muaj tus qhia kuv es kuv twb nug koj xwb. No ces kuv niam tsis hais dab tsi li. Kuv tus txiv nrog kuv nyob muaj ib lub hlis, kuv tus txiv rov qab los tsev lawm. Kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog nco nco kuv mas niam tso xov rau ub rau no, phooj ywg poj niam phooj ywg txiv neej mas yeej tuaj hais sim dug rau kuv, tab sis kuv tsis quav ntsej, rau qhov kuv paub hais tias wb sib tham tau plaub lub xyoos, twb ua ntxees mus rau xyoo thib tsib nws twb tsis yuav kuv. Ces nws tej lus kuv saib tsis muaj nuj nqis. Kuv xav hais tias tus neeg hlub kuv tiag yog kuv tus txiv, ces kuv ua ib siab kuv tsis quav ntsej kuv tus hluas nraug lawm. Thaum kuv yuav kuv tus txiv Hmoob Mes Kas no tau li plaub lub hlis xwb, ces kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog twb yuav poj niam lawm thiab, yuav kiag tus hluas nkauj uas niaj hnub tuav tes rawv ncig tshav pob. Kuv thiaj li xav hauv kuv lub siab twj ywm lawm hais tias kuv txoj kev xav mas tsis yuam kev kiag. Nws tham kuv mas nws hais tias kom tos plaub tsib xyoos ntxiv, kom nws kawm ntaub kawm ntawv tiav, nws muaj laj muaj kam ua, wb mam sib yuav twb tsis txom nyem. Tab sis ua cas kuv yuav txiv ua cas nws ho tsis mus kawm ntawv kom tiav, es ua cas nws cia li mus yuav poj niam lawm xwb? Qhov no yog nws txhob txwm ntxias dag kuv, kom kuv ua nkauj laug, kom kuv txhob tau txiv yuav. Kuv xav no kuv mas haj yam ntxub kuv tus hluas nraug thiab. Tau li yim lub hli xwb, ces kuv tus txiv tos tau kuv mus nrog kuv tus txiv nyob rau sab teb chaws Amelikas. Kuv tus txiv no yog ib tug txiv uas hlub hlub kuv. Nws tos tau kuv mus txog, nws ua ntaub ua ntawv rau kuv nyob, nws tso kuv mus kawm ntawv, nws yuav tsheb rau kuv tsav. Kuv nyiam dab tsi nws ua rau kuv, nws hlub kuv tshaj plaws li. Kuv muab xav lawm hais tias ntuj, ua tsaug qhov tias kuv niag hluas nraug tim Nplog, nws coj phem phem rau kuv, es kuv thiaj li yuav kuv tus txiv no es kuv twb tau ib tug txiv zoo hlub kuv, thiab thiaj tau tuaj nyob teb chaws vam meej, tuaj noj qab hnav zoo. Thiab tsis tas li ntawd kuv tuaj tsheej ib ob xyoos tim Amelikas no, kuv yeej tsuj tsis txog hais tias qhov kuv tsuj yog av li. Kuv tsuj xi mas los yog tej nroj tsuag ntsuab xiab. Koj hnav ris hnav tsho pais ib hnub tab laj, los yog hais tias pais ua si pais hauj lwm los yeej tsis paub ib qho plua av li. Mas niaj hnub nim no kuv lub siab mas yeej ua tsaug rawv hais tias ua tsaug qhov muaj nws tsim kuv, kuv thiaj li tau ib lub zoo neej. Zaj neej neeg no muab tham xaus los li no xwb. Nws kuj yog ib zaj neej neeg uas tu tu siab thiab mob mob siab thiab, thaum kawg yus ho zoo zoo siab. Nws muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv txoj neej neeg no. Kuv ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg uas hnub no nej txhua leej txhua tus los koom kuv. Kuv thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo, khwv dab tsi los kom tau ib yam li lub siab xav. Ua tsaug ntau.